Khulumbaikha jotto second-sa ani channel no nai tongnai rokno ang puila swkang sarwi kaham, paiphlaiya norokno hambai, gwtwngma rwngwi ang norok bai nukjak phaimaliya. Tamani hinkhe samung khaite, khaite, khaite somoi kwrwi kha. Hai phano doa kho, je phangthwng, hai hai, nini takhuk norok bai nukjagwi belai kheno khatungo, tei norok ano hamjakmani roi tongmani bagwi norokno jotto ani subscribe tei ani follower rokno ang paiphlaiano hambai, thanks. Kok khe si, bo topic no twiwi, bo kok no twiwi ang tini norok bai ma nukjak kha. Chini Tiprasa area panchayat gwdwngma romwi 1 bosor si bwswk dwk, 1 bosoro 365 day, bo si 10 bosor, 365 by into 10 no hisab khai sidi. Bwswk dwk kha ta. Aswk gwdwk chwng bisi election khairojak liya. Twmani bangwi tini leader, MLA, montri rok bisi election no samung nangjaya, important wngjaya. Tini o chini ha nokphang bubagra, boni sajwk sajlano thwijak kiriwi boni dopha Tiprasa rokno buini dopha bai thwngjak kiriwi tini 10 bosor bisi election khaijaya no kok tisawi Supreme Court o boni pocket ni rang swbaiwi tini Supreme Court o bill pass wngkha. September mase o no wngnai hwnwi khwnakha. Belai kheno tongthogo hai se. Hani bagwi chwng paiphlaiya, chwng paiphlaiya, chwng chini bubagrano hambai. Paiphlaiya no chwng hambai marnai. Chini ha nokphang bubagrano. Chini bubagra maya gwnangno. Swba uansukha. Tini phaiwi, thangwi phaiwi, MLA montri, leader kaha kaha. Hai phano dophani bagwi kok saya, nijeni family ni bagwi, nije rang bagwi, nijeni bwsano bai khe school hachal hachal phwrwngmano, bono simino chini leader rok naiwi. Tini bubagra chabai maya, nungbai maya. Boni dophano, boni sajwlano, boni bwsajwkno uansukyawi, Tiprasani bagwi uansukya hwnkhe bo jug jugno tong thangma bo. Hai phano chini bubagra maya gwnang, Tiprasano mungsa phano, chini dophano mungsa swk phano roi kwnangmani bagwi chaitok tongo. Hani bagwi phaidi takhuk tei bukhuk song, chwng thansa khe chwng bubagrano loge marnai. Haya khe chini langma kwrwi, mungsa lada kwrwi. Uansuk naidi chwng 10 bosor jora chwng bisi election chikin sana thwngjakha. CPM amol phoro khaijakmani si bisi election. Bo si bo phoro jugni ta tabok bisi election khaijago. Bahai khe chini Tiprasa area unnoti wngnai, bisi election, bisi kwrwi, member, chairman kwrwi khe bahai khe chwng unnoti wngnai. Ban wngthwng, lama wngthwng, current wngthwng, twi kaham wngthwng, school wngthwng, bahai khe chwng member, chairman kwrwi khe bahai khe chwng para chwng rwmanai. Hani bagwi jotto chikinsa ani video nai tongnai ba ani channel bai kwrwng tongnai rokno ang kok kwcharo, chwng thansa khe yapri ma sanai, bubagrano chwng loge ma rwnai, Tiprasa dopha strong wngnai. Phaidi, tini nini ani hwnlaiwi kwbangmano nukjak tongo. Politics no twiwi sal phaiwi yang nani brung brung phai tongo. Masa sa chini leader okra hwnjaknai rok, nini tini MLA montri hwnjaknai rok naihor ya. Hani bagwi chwng je mansa bubagrano chwng loge ma rwnai, chini ha nokphangno chwng loge ma rwnai, thansa khe chwng yapri se lang khe twma manya tong. Salsa ya salsa chwng successful wng thangnai. Naidi, jotono sai mano, Tiprasa Accord no twiwi 2024 tabok 26 kai tongkha naidi. 2 bosor pura pakka wng thangkha. Tini khorang tesajak ya. Tamani bagwi thansa kwrwini bagwi, yapri baksa seyani bagwi, Jotono sai mano tini pod mamani pore khe dophani thani kaham kaham kok sawi pod mamani pore kheno pokjak thang paiwi, samung nangjaya wng paiwi. Tiprasa area o nainai di. Tini mai ma chaya, tini watwi, wakhe boro tongnai, boro chanai, bo tai khe chini Tiprasa kwbangma no tongkho. Hai phano old leader hwnjaknai rok naihorliya, dophano naihorliya, nini ani khaklaiwi se tini party no torjagwi, bokhorok pekhok laiwi, nok hor soksa laiwi, bano bithi rogwi a butha laiwi, bo de chini Tiprasani naihormung. Oino state bai sulwi rok ano kok sao hongnai. Naidi, har state o no, har North East o no, VC election khaijago. Tini Tiprasa hani area o khe tamni khaijakya. Chwng thwngjago. Thwngjak tongmano o leader hwnjaknai rok sai manya tak phano. Hani bagwi phaidi chwng thansa khe chwng chini ponchiyat wngthwng, jani ja ponchiyat wngthwng, Tiprasani area no chwng ma chwng sanai, ma naithok rwnai, school kwrwi school ma khainai, lama kwrwi lama ma khainai, jotono okra chakra chwrai, jotono chwng miliwi yapri ma sana, haya sara chwng, chwng thansa wngya sara chwng mungsa lama kwrwi kha. Oino dopha chwngno phan paiwi. Twmani bagwi oino dopha chwngno phan pai? Thansa kwrwini, phan baksa kwrwini, phan baksa royani. Tini Tipra Motha, BJP, hai khe se kok banglai tongsigo chini Tiprasa rok. Hani bagwi ang aswk kwdwk kok saliya. Jotono ang koihoro, janja para, janja ponchiyat no chwng please chwng narwk laimani kha kanai. Tei bubagrani hamjakmani chwng jottoni thani chwng kokma kwcharnai. Bubagrani successful wngthwng, teibo bubagrani phan phaithwng, bubagra jug jugno ayuk lok tongthwng. Ani kokrok chaya tongkhe jottoni thani ang nakar sano, ba chamani tongna hwnkhe norok ano please support khaidi, hamjakdi, teibo ang nini takhuk kaha kaha kok sawi phan kwrak nai jar khe norok ano phan roi tongdi, chubadi. Jotoni thani ani video nai tongnai rokno ang hor kaham tei jottono ang good night. Hai hai khana rogo somoi rok malailiya hwnkhe, next rogo somoi malailiya hwnkhe nini takhuk come back khainai.